Tina, wie fangen vondoag een nieet Program aun un daut haundelt sikj om Famieljeläwen. Jo. De Nomen, waut wie jewält haben fa daut Program, es Mien Hus. Un daut hab wie ons jewält von een Varsch en de Bibel, waut en Josua es, wua Josua no daut Volkj Israel räden deed. Un daut finj wie en dän 24. Kapitel, dän 15. Varsch. Un doa es Josua, hee sajcht to de Menschen, dee sellen sikj wälen, wäm dee wellen deenen. Aus dee wellen Gott deenen, ooda aus dee wellen de Jetta von de Amorita, ooda de Jetta von äare Väavodasch deenen. Un dee kjennen daut wälen, oba daut haundelt sikj soo sea om Aufjettisch. Oba Josua un siene Famielje, dee haben eene Entscheidunk jemoakt. Dee haben sikj jewält, Gott to foljen. Hee sajcht hia en de 15. Varsch, sajcht hee: "Ekj oba, un dee, waut to mien Hus jehieren, wellen dän Harn deenen." Soo dan, Josua, hee haud an aunjeroopt, dee sullen eene Entscheidunk moaken. Un aus hee dise Vespräakjunk muak, daut hee un siene Famielje daut deeden, dan wullen de Menschen uk aule Gott deenen. Oba Josua säd: "Nich soo bosich. Dee sullen een bät wachten. Dee sullen een kjlien bät aunhoolen, wiels dee sullen nich soo jlikjjeltich doa gonen. Dee sullen eene Entscheidunk moaken, wua dee nich wudden von trigjbakjen." Un dee wullen uk jieren. Dee säden, dee wullen am nofoljen, wiels hee haud an jerat von Ägipten. Hee haud an derch de Wiest jeleit un soogoa uk derch dän Jordan. Un nu daut see aun de aundre Sied Jordan wieren, nu haud Gott an jeleit derch väle Städa jewonnen em Kjrich, daut dee kunnen daut Launt doa haben un daut dee kunnen frie sennen. Un nu sent see dan doa jewast, doa en dit Launt, un dee haben jekjikjt un jesajcht: "Jo, Gott haft ons jeleit derch aul dit, soo wie wellen Gott nofoljen." Un dan deed Josua waut, toom daut dee sullen doaraun denkjen, ooda daut em Denkj hoolen, waut dee nu Vespräakjen muaken. Un Josua schreef dit aula en daut Jesazenbuak von Gott opp. Dan neem hee eenen grooten Steen un stald däm doa opp, unja dän Eekjenboom bie däm Harn sien Heilichtum. Soo dan, waut hia passieren deed, es, Josua neem groote Steena un stald dee doa opp, un daut sull doaraun deenen, daut wan Menschen wudden trigjkjikjen un dee seenen de Steena doa, dan wudd an daut biefaulen, waut dee hauden fa een Vespräakjen jemoakt. Daut dee hauden vesproaken, Gott tru to sennen. Un wie doonen uk soo waut. Wie haben hia een Schilt, waut wie doonen en ons Hus opphenjen. Un daut es een Aundenkjen fa ons, daut wie wellen dän Harn nofoljen. Wie doonen daut irjentwua opphenjen, wua wie daut woaren foaken seenen, wie gonen doa foaken verbie. Un daut halpt ons denkjen, daut wie haben ons hanjejäft toom Harn deenen. Un doa es oba nuscht nich heilich äwa dit Schilt, doa es nuscht nich heilich äwa de Steena, waut Josua doa haud, oba bloos eefach waut doa es, dit en ons Faul, dit henjt aun de Waunt, Josua haud de Steena oppjestalt, bloos toom Denkjen halpen, daut wie haben een Vespräakjen jemoakt, wie haben eene Entscheidunk jemoakt, daut wie woaren Gott deenen en ons Heim, en ons Hus. Un soo dan daut es, wua daut häakjemt, daut wie daut Program wellen nanen Mien Hus. Wan ekj un dee, waut en mien Hus sent, wie haben ons jewält, daut wie wellen Gott deenen. Un soo dan, en dise näakjste Programmen, doa well wie aunfangen to kjikjen no befriedet Läwen. Wie wellen en veschiedne Wäaj kjikjen. Wie woaren kjikjen von woo wie Verhältnis haben, woo wie ons vebinjen doonen. Wie woaren kjikjen eenjemol von woo Jelt jebrukt woat en de Famielje. Wie woaren kjikjen, woo onse Kjinja oabeiden un woo wie kjennen Vebintnis haben met de Kjinja. Un veschiedne mea Dinja well wie. Un soo dan, wie kjrieen junt dan uk aun, toom met ons toop sennen opp dise Reis. Un wie woaren proowen aule Wäakj een Program rut to schekjen. Un wie woaren eefach proowen eene goode Tiet haben, wua wie Jeläajenheit haben, Tina, wua wie proowen aundre Menschen met auntonämen. Dee waut uk soone Erfoarenheiten haben, waut wie von räden. Un daut nich aule aun die un mie aufhängich es, oba wie kjrieen die aun, endäm daut wie reed moaken, toom dise Programmen nengonen, dan froag wie die aun, wurscht du uk de Entscheidunk moaken? Du kaust die uk wälen, wäm du west deenen. Aus du west diene Kultua deenen, dan waut de Menschen rom die doonen. Aus du west soo läwen aus diene Väavodasch jedonen haben, un wan daut goot es, waut dee jedonen haben, oba Tieden haben jeendat, wie motten eenje Dinja motten wie endren. Veleicht west du daut dee jedonen haben, ooda veleicht west du die wälen un doonen, waut du motst endren en dien Läwen, oba daut du woascht Gott foljen, Gott tru sennen en dien Läwen. Soo, wie kjrieen die aun, un mien Wensch es, daut jie woaren junt Gott wälen, daut du en dien Hus, daut jie woaren Gott deenen.